sur le 45e. Comme ta musique est vaine, ce soir, petit phonographe. Tes mélodies sont figées dans la cire de tes disques. Il n'est pas, en ton ressort, de plus pressante détente que celle amassée dans l'âme. Car la mer chante ce soir sur l'axe élu de mon cœur. Comme ta musique est vaine ce soir, petit phonographe. Tes plus belles mélodies de tristesse et de gaieté ne nous distrairont jamais du danger dans le brouillard, de la peur, toujours accrue, quand sollicite l'inconnu l'appel ému des sirènes. Comme ta musique est vaine ce soir, petit phonographe. Que peut donc ton répertoire de symphonies en conserve, sinon que faire danser et se prendre au sérieux le commissaire du bord, qui fait fi des philosophes en trouvant des inconnus par de simples équations. Image géographique. Montréal. Au milieu de l'île, la montagne bombe comme un gros moyeu où les rues s'emboîtent. Caché dans un pli de la montagne, pareil à une arrière-pensée de la joie des parcs aériens, le cimetière municipal. Le cimetière est au fait une force centripète et la raison qu'ont les rues d'aller tout à la montagne. La ville est sur le fleuve Saint-Laurent, comme une roue hydraulique en arrêt que l'eau s'efforce de faire tourner. Montréal est à jamais fixe dans le fleuve, en face de Longueuil, par ses grandes cheminées d'usines, plantées partout comme de gros clous. Le parc. Au parc où jouait mon enfance, un malade comptait ses pas, soutenu par deux belles femmes. Dans l'allée plus longue que lui, dans une allée jusqu'à sa mort. Ce fut là, autour d'un kiosque, l'avenir à jamais nié, et le bonheur tenant pour nous dans l'équilibre des cerceaux. L'eau jaillit par bonds du bassin. Ne dirait-on pas qu'il y tombe des pierres à courts intervalles? Un homme, chaque fois qu'il pense, pose ses yeux sur le jet d'eau. Un grand parasol de cristal s'ouvre dans l'air et se referme à chaque envolée du jet d'eau. Les arbres ont beau prononcer encore le serment tutélaire, le passé vieilli et ridé tremblote sur l'eau du bassin. La vie s'y recroquevillée avec les feuilles automnales. Or, ce fut le soir sur les bancs, tiède encore de soleil, aux lèvres la rosée déjà. L'homme qui regardait le jet d'eau entendit l'ombre murmurer des phrases qu'il reconnaissait, appartenant à sa mémoire. Des vers bien comptés, lents et chers, comme les pas du grand malade, dans une allée jusqu'à sa mort. Alors, seulement, il comprit. Pour pleurer, ce ne fut pas trop. De l'ombre amassée en le coin, le plus obscur du parc ancien.
les heures perdues. Non, ce ne fut pas celle passée auprès de vous, petite Marielle. Si je me souviens bien, l'air poussa un soupir, comme un coup d'éventail, et après chaque aveu, vous fermiez vos yeux pour, au-dedans de vous-même, voir si c'était bien ça. J'étais alors sûr de retrouver chaque fois deux miniatures de moi au miroir de vos pupilles. L'adieu. Ce matin de ton départ, se le souvenir ensemble. Pareil à une eau qui bout, la mer fumait au lointain. Puis le brouillard approcha, si près de nous l'horizon, que ta barque disparut, à une portée de voix. La voile n'était déjà plus qu'un espace vague ajouté à l'infini de la distance, que j'entendais encore les mots qui devaient clore ton adieu. Or, quand la brume se leva et que reprit le paysage, la décision de ses contours, comme dans le champ d'une lunette dont on rétablit la mise au point, ta voile ne parvint même pas, trop petite, à distraire l'azur. Intérieur. Une horloge grand-père, ce cercueil debout et fermé sur le temps. Un cadran pâle au fond de l'ombre, une face qui n'a plus d'âge. Le clavier, un rectus. Le croissant par la fenêtre, une découpure d'ongles. Et le pendule se balance comme une hache à deux tranchants. En voyage, le steamer entouré d'écume, comme sur du monde crachard. La fumée bondit soudaine, comme un lâcher de corbeau. Deux remorqueurs costauds. La sirène sollicitait l'inconnu. L'anneau de fer sur les quais, les anneaux de fiançailles, des marins morts pour la mer.